Atsikana atatu awawa anapha bambo awo owabereka powabayabaya ndi mpeni kambirimbiri onse mogwirizana ndipo bambo anafera pompo. Atsikana awa ndikupitisidwa kundende koma kumapeto kwake nkudzatuluka kundende konso. Zitheka bwanji ana kugwirizana ndi kupha bambo awo moyipa chonchi? Ana awawa ndi ndani? Nanga bambo awo anala kwanji kuti mpaka chilango nkukhala imfa? Moyo wawo wa tsiku ndi tsiku atsikanawa umawayendera bwanji? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira kwinaku. Stroke, mabala okanika kupola, misala, khunyu, kusabereka, kansa ndi matenda akuluakulu ambiri. Tradition healer uyuyu ndiye mwe akudaliridwa m'Malawi muno pena paliponse. Ayimbireni pa 092 5383 ndipo changu mudzandivomereza ndi kukambazi osayiwala kuwafunsaso zina za zomwe iwowa amatha. Maria wa zaka 17, Angelina 19 ndi Christina 22 kuchokera ku Russia. Atsikanawa sikuti anangofikira potenga mipeni ndi kubaya bambo awo mwankhanza ayi. Iwo atsikanawa poyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe tonse tibadwira nkumakula. Nkhani iyi kuti muimvese bwino, tiyambe ndi bambo obayidwa omwe dzina lawo ndi Mikhail Khachaturian. Mikhail anakwatira Aurelia Dunduk. Anthu awawa anakumana ku bus station ina ku Moscow. Pa nthawi Aurelia anali ndi zaka 17 zakubadwa pomwe Mikhail anali ndi zaka 32. Mikhail anali ochita bwino kwambiri ndipo anali ndi ma big connection ndi zigawenga za ku Russia zosiyanasiyana. Mzimayiyu poti anali ochokera dziko lina loyandikana. Mikhail chongokwatirana naye nsikanayo anayamba kumupanga treat mwankhanza ndi momuzunza kwambiri. Samaloledwa kupita kwina kuliponse, kulankhulana pa foni ndi wina aliyense. Amamenyedwa modesa nkhawa ali ndi pathupi pa mwana woyamba. Mikhail banja lake anangodalisa ku church koma sanapange register ku boma chifukwa samafuna kuti chuma chake mkazi ndi ana azatengeko iye akazamwalira. Choncho chuma chonse komanso ndalama za ku banki zinali zitapangidwa register mu dzina la mayi yake a Mikhail komanso ma sisters ake. Mwana wawo woyamba anabadwa wamamuna dzina lake Sergey, ndipo mwana uyuyu ali ni miyezi 8 yakubadwa. Nsikanayo anaganiza zokazonda achibale ake koma Mikhail anamumenya molapisa ndi kumukhomera mnyumba kwa masiku. Chomwe amafuna mamunayo pa nthawiyo ndichoti nsikanayo azikhala pa khomo ndipo akhale machine opanga ana chaka ndi chaka. Ndipo pomwe zinakwana zaka 5 zina anapezeka wabala mondondozana atsikana atatu motumbiza. Mwachisomo cha Mulungu anawa anakula nsinkhu ndipo bambowa pachiyambipo amawapanga treat bwino lomwe komano nkhanza zochuluka zimachitiridwa ndi mayi awa anawa. Akalakwa amatha kuwalozera mfuti kuti awapha ndi zina zambiri kuwamenya komanso nthawi zambiri amawakomola akawamenyamo. Pa nthawi imeneyoyo ali ndi mwana mmodzi, mkaziyo anayesapo kangapo kuthawa pa khomopo kuti anthu ena amuthandize. Koma ku Russia kuli lamulo loti munthu samalowerera za banja la ena olo ali apolisi. Choncho akagwidwa akuthawa Mikhail amalanga mkaziyu mpaka anasiya zoganiza zothawazi. Monga ndanenera kale kuti Mikhail anali ndi ma big connection ndi apolisi komanso zigananga zoopsa za ku Russia. Mkaziyu sikuti ndi amuna ake okha omwe amamupangira nkhanza ayi, komanso achibale onse a Mikhail, ma sisters ndi mayi yake omwe amamupanga treat mwa nkhanza zoyipa zija. Ulendo wina Mikhail anati mwana wa mamunayo achoke pa khomopo chifukwa akuoneka kuti si wake sakufanana naye. Ayamike amulera mpaka kufika zaka zochuluka choncho. Ndipo mnyamatayo anachotsedwa pa khomopo ali ndi zaka 21 zakubadwa. Ndipo kachiwiri anayamba nkhanza zoopsa kwa mkazi wake yonso, kumamumangirira pa chingwe ndi zina zambiri. Ndipo kenako anati nawo mayiwo achoke pa khomopo azipita banja latha.
asazaonekenso komanso asatenge mwana aliyense mwa atsikanawo. Ndipo zinatheka mayi nkuchokadi pa khomopo banja nkukhala latha. Apatu anali ndi malingaliro achabe bambowa kwambiri chifukwa anayamba kuchita zinthu zododomesa zedi. Amayitana mwana mmodzi kuchipinda kwawo ndi kumuwuza akufuna masaji kenako mpaka kumugayira mwana wawo wobalawo okhayo utomoni moyo nkumapitilira. Ulendo wina ayitananso mwana wina nkumagonana naye. Ana akewo nkumawawuza kuti aliyense asauze m'bale wake cholinga wina aliyense asaziwe zoti iwo akuchita zimene zizi kwa onsewo. Anawa anayesa kuwuza apolisi akumeneko za izi koma osapanga kanthu ndipo kungolakwa atsikanawa amawamenya molapisa mpaka kumawalozera ndi mfuti zibalima kunkhope ndipo mpaka anawasiyisa sukulu onse kuti azikhala pakhomo aziphika kusamala pakhomo komanso aziwasangalasa bambowo akawafuna ukakhalakhala pajatu umangofika pongotopa. Choncho atsikanawa tsiku lina kunada zabwinobwino monga muja momwe kumadera masiku onse ndipo anagwirizana zongowapha bambo awo. Bambo pa nthawiyo anali akugona pa mpando tulo ndipo wina anatenga mpeni wina hamala winanso mpeni ndipo wamkulu mwa atsikanawo anagogoda ndi hamala kangapo mwa mphamvu pamutu pa bambowo wina nkubaya pa mimba nzi bamboyo ndipo adafera pompo. Apolisi anamanga atsikanawa ndipo khoti linagamula atsikanawa kupita ku ndende kwa zaka 20 koma mulandu uli mkati mofufuza. Anapeza kuti atsikanawa ndi osalakwa anapanga izi for self defense ndipo onse ali ndi ufulu. Kwinaku nkhani ndi yayitali koma ndiloleni ithelepo mpaka nditazayipitirizanso tsiku lina. Osayiwala kupanga share nkhani ya Michael.